Ronda número 5 y Crostal is in the house. Greg Minkley está jugando Crostal. Top 8 en el Nike. Y contra Ojvind Svinhufvud. Svinhufvud. Que fue campeón del regional de Brigham. Crustle contra Charizard. Son 9 rondas, gente. Vamos a la ronda 5 recién. Está intensito, intensito. Vamos a poner la música, que se nos olvidó otra vez poner la música. Uy, se me perdió la música. No puede ser. ¿Y dónde está? Nos vamos con la ronda 5. Ambos van 4-0. Greg y Ojvind. Así que vamos a ver quién es el mejor. Igual está difícil. Está difícil ganarle a Crustle. Pero nada imposible. Está jugando con máscara de piedra, ok. Charmeleon premiado. Ok. Secret Box. Ok. Hay patria. Harta energías premiadas, pero hay patria. Crustle puede pegar. Solo puede pegar con Charmeleon Ojvind. Tengamos en cuenta eso. No puede cargar con Chari, o sea, puede cargar con Chari, pero lo dejaría de comida para el Crustle. Let's go. Crustle paso, muy bien. Nada que hacerle. Nada que hacerle, Greg. Ya. Setea Duskull es Chari Fantasma. No es mala. Y... sí. Chillo el tiro. De verdad que juega Chillo. Ay, Chillo es molesto. Va a huevear Chillo, va a huevear harto. Y nada más, pues. Descarta todo. ¿Y qué busca? La energía, supongo. Pidgey. Cocho. Puede pegar con Budio. No es mala pegar con Budio en este caso. Pero sí o sí la tiene muy complicada el charro. Vamos acá que está buscando. Otro fantasma, otro Charmeleon. Otro Charmander, perdón. Sí, trucos son caleta ronda. Ya. Fantasma seteado. Descarta estadio. No había estadio, pero usó el ataque igual. Crispin. Crustle. Arven o Crispin. Yo creo que Crispin, ¿o no? Bajarlo cargado. Solo son fantasmitas, le podrían jugar pegar tipo. Podría pegar con solo fantasmas, pero igual estaría cagándolo de vuelta.
El tema es que Greg tiene debilidad a fuego y tiene que jugarla muy muy bien. Porque ahora puede sacar capa y puede sacar ultra golpe evolucionar, puede evolucionar por ataque, puede sacar vasija y buscar energía. Muchas cosas puede hacer. Y no se decide todavía. Está revisando los premios, más que nada yo creo. Que se le premió. Lo está notando, muy bien. Está revisando los premios. Gear. Sí. Y Capita. Tiene Crastelo en mano. Increíble. Es Capita. Y... adelante o atrás. Capita atrás. Mira tú. Ah, tiene las dos. Ponle otro nomás. Sí. Está bien. Corresponde. Y atacó. Aquí. Sube el Crustle del deck. Y ese Crustle tiene 200 y algo. 250. Está duro de robar ese Crustle. Pidgeot, muy bien. Y ahora es Charmeleon, energía. Creo que el Charmeleon hay uno que pega por 2, no me acuerdo. Vamos con Pidgeot, creo. ¿Viste? Charmeleon. Pero... ¿cómo era ese Charmeleon? Uno cuando juega contra Chari no se imagina que te saque... no se fija tanto en el Charmeleon. Arben, disco, caramelo. Caramelo para cargar... no, porque no podéis pegar así, pues. Arben. Caramelo disco. Chiyu se pitea a Crustle con el segundo ataque. Sí, se lo pitea. Sí, es una amenaza constante. Charmeleon con la ultra. Ese pega por 2. ¿Tiene la otra energía o no tiene la otra energía? Ah, ahí está. Con Chari. Tira las energías. Con Chari mata a un Kidori, pero no sé. Ah, Chibi ya, listo, sí. Qué buena. La hizo. Y ahora ese Charmeleon pega 100. De 3 guates lo mata. Lo que tiene que hacer Greg es vos el Chibi, topdequear la planta y vos el Chibi. Y todo va a estar bien. Y por mientras se siguen cargando los fantasmas, que no olvidemos que tiene fantasmas también. No, sí, es un match hueviado por ambos lados. Chari, sin querer queriendo, se arma contra este match, que es contraproducente. Pega 100. Roba. Hartas son lana.
Venga, ok, ir. Crispin necesita. Crispin. Denle Crispin mi llamo. Con Crispin mi llamo. Colres, busca estadio de energía. Y ahora cuadra daño. Muy bien, muy bien. Cuadrar daño implica al Chiyu, de seguro. El Chiyu no sé cuánto vive. No creo que al Pidgeot le quieras pegar. Mucho esfuerzo matar al Pidgeot. Entonces sí sería contador el Chiyu. O un fantasma, porque si muere un fantasma te evoluciona, pues te cagas. Entonces está bien el descarte. Rígido. Vamos con energía al Krusty. Y la mano al... Crustle. Vamos con un Kidori ya. Y pega directo. Muy bien. Primer premio, la energía oscura. Hubiese sido la planta. Está bien, está bien. Sube Pidgeot. Para retirar gratis. Pega con Chiu, mata. Iría a 2 premios. Ojvin. Tiene la lana igual. La lana, la harta son. Hubiese dejado el Artisan para buscar el otro. El otro cangrejo. Sí, pues evité el Charmeleon. Si te lo tenía adelante, sí, iba a pasar. El tema ahora es. Tiene que recuperar ese con Camilla. Porque el otro Charmeleon no le sirve tampoco. Tienen que cargar manual, recuperar con Camilla. Ya se gastó un cuarto de los recursos. Chiyumata roba 2 premios. ¿Necesitas un milagro? Sí, necesitas un milagro. Robo. Corregir. Sí, era subir al Crustle con fe. Era subir al Crustle con fe. Tenía que haber sido el Crustle con fe. Baja Crispin. Baja Crispin. ¿O no? ¿O no lo baja? Arven. Ya. Usa Arven. Y busca el Turbo Energize y el otro Pokégear. Está bien, sí. Ahora, Artason, amigo, usa Artason, no se ha porfiado. Ya, no lo usó, no importa. La planta y la lucha. Usa la máscara de piedad igual. Ya. Ya, 2 plantas. Porque sí, porque puede. El tema es que Ojvin tiene que cargar ese Charmeleon como pueda, porque el próximo turno Chivo va a morir. Si es que el Chivo arriba va a pegar. Ok. Chivo está pegando 50.
Chiyu está pegando 50. Idiot. No sé qué sacó. No entiendo, no entiendo. O sea, ¿ya? Chai, setea, ok. Ah, y hay sigla, claro. Retira. Sube Charmander. Y pasa. Muy, muy bien. Tiene tool habilitada. Saca la tool. No lo veo, no lo veo. Vaya. No entiende por qué no saca otro cangrejo. Desconfiado. Lo tiene que matar el chivo ahora. Está en boss. No sé qué está haciendo con las manos. Pokegiro, ok. 6. Tiene el boss, tiene el boss, tiene el boss, tiene el boss. El boss Chiyu. Y ahora tiene que cargar con Chari. Y Charmeleon. El Charmeleon le va a costar. Es super caña, Charmeleon, Chiyu. Son hartas fuertes. Talentito, talentito. Pero creo que Ojvin la puede hacer. Ojvin tiene todo para hacerla. Voy a abrir la boca. Estamos probándonos mucho. Pasa. Decide pasar. Curioso. Creo que sacó el caramelo. Y basta. Y se la suba. Artason Crispin. Están jugando al desgaste. Todos saben que no se pitean el otro. Caramelo en mano. Pasa. Es una camilla ahora.
La Yono le da todo. La Yono te da todo, amigo. Yono, listo. Ionizado el Oshbin. Perdió todos los recursos que estuvo apilando. Roba 4. Y ahora no tiene los charis para cargar. Ojito. No tiene los charis para cargar. Puedes pegarse por... Ah, no tiene psíquica, pues, ¿verdad? No tiene psíquica. No sé por qué no ha insistido en poner otro Crustle. Pero es porque no tiene la capa. Pidgeot. Y va a volver a armarse con lo mismo. Sacó. Recupera energías y recupera el Charmeleon. Muy bien. Ultra Charmeleon. Y después carga. Y después carga. Ese Dusknoir está ahí amenazante. Yo no. Está el Charo del caramelo. Pasa, no te puede hacer nada más. Hola Ruto. Acá van. Mira Cornerstone, mira cómo que es pillo, mira que es pillo. Se protege ante todo. Entonces Greg ahora tiene la otra vía, que es pegar con la máscara, tanquear tanto el Chiyu como el otro, este. Pasa. Y no tienes las piezas suficientes para jugarlo, ¿sí? Sí, sí tienes. Arven, Caramelo, Pidgeot, Chari, cargas, adelante y atrás. Ya, Camilla, Pidgeot, Caramelo. Oshbit puede inmolarse dos fantasmas para quedar a la par. Creo que se va a inmolar dos fantasmas. Se va a inmolar dos fantasmas. Cornerstone, inmolado. Sí, y ahí está la energía que faltaban. Y otro. Y vuelven a lo mismo. Oshbin se gasta el recurso, pero una camilla hace magia. Tiene una Nid igual. Greg pasó. Roba. No sé qué podía hacer ahí.
En ese caso tan específico. Ujú. Ya. Filtra, roba. O sea, no roba, baraja. Roba el Chari, no puede ser. Arben. Están muy escasos de recursos. Muy escasos de recursos. Creo que Greg tiene más cartas que Olvin. Y eso le da la ventaja. Alpa. Y Pidgeot. Caramelo, supongo. ¿No? Tiene un estadio. Toma. Ah, no es el super caña. Ah, dos cañas, ¿eh? Curioso. ¿Qué vamos a hacer ahora? Ojvin, ¿cómo vamos a salir de esta? Caña. Al Dusnor, al Dusclops. Ya dos premios. Ocho, saca fantasma. Greg tiene que matar al Chiyu, al fantasma. Alpa. Suben dos soportes al deck. ¿Ahí ustedes qué priorizarían? Ah, no. Es mi amigo, no mi amigo, así que hasta el final. Ay, no, la abrí. La abrí y le hace la magia. La abrí y le hace la magia, po. Toda la razón. La abrí y le hace la magia. Si tiene caramelo y tiene chari. No tanto en realidad. No sé. Nido bola. No tiene ningún Pokémon parece. Solo juega dos Drippy, no creo. No lo creo. Ya. Y... Planta el Mungidori. Y yo no. Uso la planta para filtrar probablemente. Necesita una energía prisma ese mazo. Dos Charizard. Está intensito esto. No sé qué más hacer en ese caso. Bajó el Monkey.
Va a ponerse agresivo, Greg, parece. Puede venir el comeback de la vida, ¿eh? Puede venir el comeback. Charizard de mano, carga el Chiyu. No, GG. ¡Pasó! Claro. Pasó, no pegó, claro. Ese Charmander. Charizard. Deja al Chiyu, una Charmander. Pega al Chiyu y mata. Pero solo si es venganza. Está complicadísimo. Tiene energía en mano más encima. Tiene un caramelo. Está muy desgastado, yo pienso. Muy desgastado. No queda nada para ciclar recursos. Y claro, la play no es tan vistosa, no es tan evidente. Arven. ¿Qué necesitas? ¿Qué necesitas? Porque vital. Ya, no. Early switch. Porque vital, ok. Tiene las 4 y una abajo, o sea, tiene todas las y una abajo el Charmander, el Charizard. Y la Poké Vital te va a ayudar, pero tienes que saber usarla. En este caso, si no estás pegando, tampoco te van a pegar de vuelta, pero puedes esperar a lo mejor. Onda, si te pegan 50, ya tienes la Poké Vital en mano. Está revisando qué es lo que tiene el descarte. Robo. Paga la Yono, no puede ser. Poké Vital para abajo, vuelta. Claro, Pidgeot ya no te puede ayudar, más te perjudica que te ayuda, porque te está quitando cartas del deck. Te va a dequear. Y eso es como lo que Greg apunta, porque no veo otra forma de ganar que no sea dequeando. Y Charizard tiene que encontrar la forma de llegar. Ha pasado suficiente tiempo como para que sea otra cosa. Tiene caramelo. Es caramelo. Dusknoir. Crustle y Yono. Dusknoir, el Crustle y Yono. Dusknoir, el Crustle y Yono. Y te puedes recuperar. Es Dusknoir, el Crustle y Yono. Qué nervios, qué nervios, qué nervios, qué nervios. Cargas. Ya. ¿Cuánto pega? Pega 30. Ya, las dos. Sí, está bien. Ahora. Energía al charro por si necesita retirar. Baraja las pocas cartas que le quedan y esto es un todo nada. Si puede recuperar el Poké Vital, cagó Schwinn. Pega 60. No hace la Yono. Tiene el boss. Tiene cargado el Charmander. Tiene la Yono. El Charmeleon no está. Está abajo del Charizard. Tiene que ser una play perfecta. ¿Qué pesa más? ¿El Dusknoir que te mete 13 contadores? ¿Un Kidori? Sí. Un Kidori al. ¿El Duskull? Bien. Tiene la Yono en mano el Oshbit. Y no hagas nada. Y pasa. Porque te van a hacer Dusknoir, te pega 13, 16 y con 60 no te mata. No pasa nomás. Oh no, si mata. Tiene la energía en mano.
No puede ser. Tienes que matar al Chiyu. Muy bien. No, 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 uno guarda, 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 guarda. El que guarda siempre tiene. El que guarda siempre tiene. Dice lo puro. Y Chiyu. Mata. Roba premio. Pidio. Tanquea. Desgaste. Dios mío santísimo. Dios mío santísimo. 13 contadores. No te los puedes sacar. Charro. Yo no. Y ahora te hace brick. Te va a hacer la brick. El otro turno te hace la brick. La tiene ahí. La tiene ahí. Counter. Ah, no, pues no puedo hacerte la brick. Chucha. Pasa. La estrategia. No sé qué está pasando muy bien, no sé qué. ¿Yo otra vez? Yo no. Dejo sin recursos, dejo sin recursos, tengo tiempo, tengo tiempo. Roba 2 del tope. ¡Vos! Para el otro turno está clave. Para el otro turno está clave. Tienes que aguantar un turno más. Nada más. Si aguanta un turno más, ¿crees que ganó? Pega. Ya, muy bien. Pega 120. Roba. Y... qué nervios. Qué nervios. Pasa. Vos. No, pues no sé. ¿Por qué no he dicho vos el...? ¿Por qué no he dicho vos? Los Stage 1 hacen 10 de año más de este estadio. ¿Y por qué no se buscó la Mist? ¿Para protegerlo? No sé por qué no se buscó la Mist para protegerlo. Ya, tanquea. Idiot. No sé qué sacó. La abrí. Listo. Porque la abrí, la usó cuando le quedaban 2 premios. Y el counter catcher cuando iba perdiendo. Muy bien. Muy bien. Obviamente logró dar vuelta el match más peludo que tenía. Oye, qué brigio cómo se han vuelto las tornas. Crassul no mataba al charro. No lo mataba, yo estaba sesgado. Era, no sé por qué no hizo voz al Dusnoy. No me calzó. Y hacía voz al Dusnoy. Era una amenaza menos. No sé si no pensó en la abrir, no la vio. Era vos tú, señor. Fua. Está buena la ronda 5. Nada que decir. Nada que decir.
Guau, guau. Vamos a cambiar de ronda. Vamos a cambiar de música. Y acá es GG, prácticamente. Porque Ojvin tiene que jugarle el tiempo al Greg. Él se sabe los trucos y él sabe las cosas que tiene. Al Family. Tan rápido, partió Greg, después Ojvin y después... Gracias de nuevo. Turbo. Está bien. El Cornerstone, yo creo que igual es play acá. Los dos. Ahí, muy bien. Lucha. Y turbo. Turbo carga. Y el otro turno evoluciona. Está armadísimo, armadísimo. Tus no ir con caramelo y te lo mata, no puede ser. No puede ser, manito. Era muy bueno para ser verdad, era muy bueno para ser verdad. Greg. Cal Family otra vez. Se te da otro fantasma y se te da otro Charmander, yo creo. Otro Pidgey y otro fantasma. Ya, está bien. Doble Pidgeot, no es mala. Sí. Retira. Crustle. Mish, está bien. Energía y estadio. Tool. Se busca la tool de la vida. Oh, uf. Pasa. Ya, ahora. Disco. Mira. Sí, es buena, es buena, es buena. Y yo no. Gente, quiero que alguien lo donkeen. Quiero tomarme un break largo. Quiero que alguien se ha donkeado. Llevamos las 5 rondas hasta el final. Me quedan hartas cosas por sortear. Fuera de hueveo. Está pensando, está haciendo tiempo. ¿O pasa algo con los jueces? We'll see how everything resolves. And especially when you're playing so fast, right? When you've lost such a long game 1 and then you need to like kind of turbo through to try and make it through to a game 2 and 3, it's just all the more likely that stuff like this can happen and you think, oh, you forgot that you took a prize card because your opponent did Curse Blast, and then, yeah. Unfortunate mistake there from Greg, but as you said, the judges are on it, we'll get to a resolution quickly, and once we know what that resolution is, we'll let you all folks know at home. Ya. Parece que alguien no robó un premio. Gusnoid mató a Dubu y tiró a Yono sin el premio. Veamos atrás. Gusnoid robó el premio. Robó el premio, ok. ¿Y qué pasó? No entiendo qué pasó. His vision just a little bit wider, he would see, well, if Dusknoir's the problem and my opponent has to let me take a prize card, if I just go to one prize, what does my opponent do? I have to imagine, you know, if Greg's going to think about this match, sure, especially during a judge call like this, it's
gotta be kicking himself a little bit if he comes to that realization. Yeah. But the other thing is as well, we have seen like all the best players in the world. You know, they will make mistakes like this sometimes. No one is absolutely perfect all the time, and it'll be a learning experience, like it is for even the almighty Tord Rekla, right? Not so much necessarily a mistake, but not noticing the pass play option that would then made it so that Tord lost that sort of top 4 game at NAIC. It's everyone has room to grow and to learn new things. So yeah, I'm sure Greg will be picking up a little bit, but also at the same time taking that away and bearing that in mind in the future. It's hard to see that down the line, and of course, Greg doesn't necessarily. Hay que ver qué resuelven porque sí, porque tiró Yono y sacó las 6, ¿no? ¿Ahí está el replay? No, ya. Veamos por mientras la replay, mientras los jueces decían. Dusnoir. Ya. Tiro yo, ¿no? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Y Greg más encima sacó. No, Greg, ¿qué hiciste? ¿Dónde sentaste? No, sacó el premio del fantasma reventado, pero Greg sacó 6 premios con la Yono que tiró este loquito. El Ojvin. De la perrísima. Voy a ver si puedo sacar el RK9 y ver cómo va la gente. Podemos verlo mientras se resuelve esto. Mientras se resuelve esto, hay gente que va 5-0. Estamos dándole show, gente. No se preocupen. F3. ¿Cómo le irá a Miguelín ahora? Miguel Ángel Linares, Miguel López. Miguelín ganó, va 2-2-1. Muy bien. Like all of the treasures of ruin. Bueno, pasas que cosas. Y yo que decía que quería terminar rápido para tener un break, parece que no. Claro, también de los jueces se pausó el tiempo, probablemente de dos price loss y lo de nuevo. En el peor de los casos le da el game loss por la desventaja. No sé. Yo pensaba que estos casos el tiempo sí, se paró el tiempo. No está corriendo el tiempo. Y está el head judge ahí.
Ya, creo que vieron. Están repitiendo la jugada. Y probablemente sea doble Priceless. ¿Se la cedió? No. No le dio un doble price loss. Ya. Se reanuda la jugada. Volvemos. Ligio. Y quedan 8 minutos más. O sea, muy tarde. Muy tarde de la casa. Ya. Evoluciona. Busco Pidgey. Quedan 4 rondas. Sí, no sé en realidad cómo lo hicieron. Creo que devolvieron las cartas en mano, las contaron por la no sé. Al Dixon. Ya, Charmeleon. Queda poquito, gente. 5 minutos de la ronda. Coloca Charmeleon y Charizard para cargar. Los 3 Charmeleon. Osbin tiene que jugar lento nomás. Esperar, ser paciente. Y mata. Muy bien. ¿Y dónde está el Chiyu? Me pregunto yo. ¿Dónde está el fucking Chiyu? Ya está seteado, cargado.
y corner y tanquea, porque no puede hacer otra cosa más que tanquear. Y no, hacerle el tiempo no es recomendable para Greg. Caña, recupera energía. Uy, no. Y ahora caramelo. Ultra las dos. Luz, no ver. Y yo con caramelo probablemente. El tema ahora es hacer tiempo. Ojvin, por favor, hazle todo el tiempo del mundo. Se demoraron caleta en la primera. Además está briqueado, creo. Si tienes camilla en mano, me cago en la risa. ¿Ya? No, pegó. Y mata. No puede ser, Ojvin. ¿Qué comiste hoy? Bomba de hidrógeno contra Bebeto 100. Nada que decir. Está muy intenso. Briglas, claro, Briglas hace. Pero tiene que bajarle los premios a Greg. Recuerda que Briar solo funciona cuando tu oponente le quedan 2 premios. Y ahora le va a spamar a... ¿Crees que le va a spamear las Yono? Turno ya de... Duro. No puede ser. Duro, le falta el caramelo. Duro y le falta el caramelo. Sí. Mentira. Pasa. Pasa. Yo no. Listo. No hay de otra. Ojvin la ganó en cuanto ganó la primera. Están demorando demasiado. No veo forma de que Crustle gane ahora. No veo forma. Difícil. Tiempo, gente, turno 0, jugador activo. La cedió, la concedió, nada que hacerle. Ojvin ganador. Oye, Charizard dio pelea. Yo creí que iba a estar más peleado, pero la jugó súper bien Ojvin. La cagó. Falta ahora ronda 6 y el resto de rondas.